ሰላም ዛሬ ኤክሰርሳይዝ 4.15 እንሰራለን። ይህን ጥያቄ ስንሰራ በደንብ ተከታተሉ። ይህን ጥያቄ መስራት ከመጀመራችሁ በፊት ሁላችሁም ሰብስክራይብ አድርጉ። ሰብስክራይብ ስታደርጉ የደወል ምልክቷን ተጫኗት። የደወል ምልክቷን ስትጫኑ ከሶስቱ አማራጮች ኦል የምትለዋን ንኳት። ኦል የምትለዋን ከነካችሁ እያንዳንዱ የሚለቀቁ ኤፒሶዶች ወይም ቱቶሪያሎች በተለቀቁበት ሰዓት ወዳው ይደርሷቸዋል። ከዛ በተረፈ ላይክ አድርጉ፣ ለሌሎች ጓደኞቻችሁ ሼር አድርጉ። ሌታስ ስታርት ኤክሰርሳይዝ 4.15. Question number 1 says that what is the reason for the all collisions between reactant molecules not lead to product ነው የሚለን። Explain on the basis of collision theory. Reactant collision, all collision between reactant molecules ወደ ፕሮዳክት ሊድ የማያደርጉት ወይም የማያመሩት ለምንድን ነው? ኤክስፕላኔሽንን በኮሊዥን ቲዮሪ ተናገር ነው የሚለው። ሌታስ ሲ because if the reacting molecules are have sufficient activation energy and poorly oriented ወይም ሪያክታንት ሞለኪውሎች ሰፊሽንት ኤነርጂ ከሌላቸውና ፑርሊ ኦሪየንትድ ከሆኑ ኦሪየንቴሽን ብለናል። አክቲቬሽን ኤነርጂ ስታርት ሪያክሽንን ስታርት ለማድረግ ሶስት ፕሪኮንዲሽኖች አይተናል። አክቲቬሽን ኤነርጂ፣ ፕሮፐር ኦሪየንቴሽን እና ኮሊዥን ብለናል። ኮሊዥን ብቻውን መኖሩ ሪያክት አድርጎ ወደ ፕሮዳክት አይሄድም ብለናል። ምክንያቱም ኮላይድ አደረጉ፣ ሪያክታንቶች ኮላይድ አደረጉ፣ ተገናኙ። ግን የተገናኙት ፕሮፐር ኦሪየንቴሽን ካልያዘ፣ ለምሳሌ ሃይድሮጅን ከኤችሲኤል ጋር ከሲኤል ጋር ሪያክት ሲያደርግ ሃይድሮጂን እንደዚህ ሁለቱ ሃይድሮጂን እንደዚህ ከተደረደሩ ከቀጣዩ ክሎሪን ጋር የመገናኘት እድላቸው ኢንድ ስለሚሆን ፕሮፐር ኦሪየንቴሽን አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ ኦሪየንቴሽኑ ፕሮፐር መሆን አለበት። ሌላኛው አክቲቬሽን ኢነርጂ ነው። አክቲቬሽን ኢነርጂ is the minimum amount of energy that required to start reaction ነው። ሪያክሽኑን ለመጀመር አክቲቬት የሚያደርግ ኢነርጂ ማለት ነው። ስለዚህ ኮንታክት አደረጉ ወይም ኮላይድ አደረጉ ሪያክታንቶቹ፣ ነገር ግን አክቲቬሽን ኢነርጂ ከሌለ ወደ ፕሮዳክት ሊያመሩ አይችሉም። በተጨማሪም ፕሮፐር ኦሪየንቴሽን ከሌላቸው ሪያክታንቶቹ ፕሮፐርሊ ኦሪየንት ካልሆኑ ወደ ፕሮዳክት ሊያመሩ አይችሉም። To explain proper orientation, let us see this figure or this diagram. For example, hydrogen react with chlorine. If the orientation is like this, the chlorine atoms and hydrogen atoms are not properly oriented. Therefore, there is will be reaction. In the second case, if hydrogen is oriented horizontally and also chlorine is oriented horizontally, the only this hydrogen and chlorine can get a contact, and the remaining this chlorine and this hydrogen do not contact. Therefore, there is no reaction, or they do not give a product. ምንድነው አሁን እዚህ ጋር የመጀመሪያው ላይ ስናይ ሃይድሮጅኖቹ ቨርቲካል ነው ኦሪየንት የሆኑት፣ ክሎሪኖቹ ሆሪዞንታል ነው ኦሪየንት የሆኑት። ስለዚህ አንደኛው ወደ ጎን ነው፣ አንደኛው ወደ ላይ ነው። ፕሮፐር ኦሪየንት አልሆነም። በአግባቡ ኮንታክት ስለማይፈጥሩ ሪያክት ሊያደርጉ አይችሉም። ሁለተኛው ኬዝ ላይ ሁለቱም ሆሪዞንታሊ ነው ኦሪየንት የሆኑት። አንዷ ሃይድሮጅን ከአንዷ ክሎሪን ጋር የመገናኘት እድሉ አለ። ነገር ግን ሌላኛዋ ክሎሪን ከሌላኛው ሃይድሮጅን ጋር የመገናኘት እድሉ ስለሌላቸው there is no reaction. When you come to the third case, the first hydrogen is oriented like this, the second hydrogen is oriented like this. So the first hydrogen can contact with the first chlorine,
and the second hydrogen can contact the second chlorine, therefore they can make bond like this, therefore there is a reaction ማለት ነው። ስለዚህ ፕሮፐር ኦሪየንቴሽን መኖር አለበት የምንለው ለዚህ ነው ማለት ነው። ሌላው ግን ያው አክቲቬሽን ኤነርጂ ስታርት እንዲያደርግ ሪያክሽኑ ስታርት እንዲያደርግ አክቲቬሽን ኤነርጂ መኖር አለበት። ሶ አኮርዲንግ ቱ ኮሊዥን ቲዮሪ የኮሊዥን ብቻውን መኖሩ ሪያክሽን እንዲኖር አያደርገውም። ለምን? ፕሪኮንዲሽኖቹ ሪያክሽን ስታርት እንዲያደርግ ፕሪኮንዲሽኖቹ ሶስት ናቸው። ኮሊዥን፣ አክቲቬሽን ኤነርጂ እና ፕሮፐር ኦሪየንቴሽን። ኮሊዥን ብቻውን መኖሩ እነዚህ ፕሮፐርሊ ኦሪየንት ካልሆነና አክቲቬት የሚያደርግ ኤነርጂ ከሌለ ሪያክት አይኖርም ማለት ነው። the second question, explain why the rates of the reactant changes with time ነው የሚለው because the higher the concentration of the reactants, the more collision between the reacting particles and thus the higher the rate of the reaction. ኮንሰንትሬሽኑ ብዙ በሆነ ወይም ሃየር ኮንሰንትሬሽን ባለ ቁጥር ሞር ኮሊዥን ይኖራል ቢትዊን the reacting particles። ሪያክት የሚያደርጉት ፓርቲክሎች ሞር ኮላይድ ይሆናሉ፣ የመገናኘት እድሉ ሰፊ ነው ማለት ነው። ብዙ ነው ኮንሰንትሬሽኑ ብዙ ስለሆነ የመገናኘት እድላቸውም ሰፊ ይሆናል። therefore the higher the rate of the reaction እንላለን ማለት ነው። ሬት ኦፍ ሪያክሽኑም ሃየር ይሆናል። ለምን? የመገናኘት እድላቸው ሰፊ ከሆነ ሪያክሽን ሬቱም ፈጣን ይሆናል ማለት ነው። reactant concentrations decrease as reactants are converted to product. see የሪያክታንት ኮንሰንትሬሽን እየቀነሰ ይመጣል። ለምን? ወደ ፕሮዳክት ኮንቨርት እየሆኑ ስለሚመጡ ማለት ነው። ታይፒካሊ ሪያክሽን ሬት ዲክሪዝ ዊዝ ታይም፣ ሪያክሽን ሬት በታይሙ ጋር ይቀንሳል ነው የሚለን። ስለዚህ ሬት ኦፍ ሪያክሽን ቼንጅ ዊዝ ታይም የሚለው በዚህ መልኩ ኤክስፕሌን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ኮንሰንትሬሽን ሪያክታንት ኮንሰንትሬሽን ሃየር ሲሆን ሞር ኮሊዥን ይኖራል በሪያክቲንግ ፓርቲክልስ መካከል። ሞር ኮሊዥን ካለ ሬት ሃየር ይሆናል ማለት ነው። the third question, write the equilibrium constant expression for each of the following reactions ነው የሚለው። equilibrium constant expression ነው። equilibrium constant expression የሚጻፈው concentration of K equilibrium which is equal to concentration of carbon dioxide times concentration of hydrogen divided by concentration of carbon monoxide over concentration of water ማለት ነው። አሁን ይሄ ኤክስፕሬሽን ኢኩሊብሪየም ኮንስታንት ኤክስፕሬሽን የሚጻፈው ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ፕሮዳክትስ ኦቨር ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ሪያክታንትስ ነው። ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ፕሮዳክት ኦቨር ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ሪያክታንት። ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ፕሮዳክታችን ማን ነው? ካርበን ዳይኦክሳይድ ኤንድ ሃይድሮጂን ጋዝ ነው። ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ፕሮዳክት ሪያክታንታችን ደግሞ ወተር ኤንድ ካርቦን ሞኖክሳይድ ነው። ስለዚህ ፕሮዳክት ኦቨር ሪያክታንት ነው። ቢቴኬር ፕሮዳክት ኦቨር ሪያክታንት ብቻ ሳይሆን ማባዛት ናቸው ማለት ነው። የፕሮዳክቱ ኮንሰንትሬሽን የፕሮዳክቶቹ ኮንሰንትሬሽን ተባዝቶ ሲካፈል የሪያክታንቶቹ ኮንሰንትሬሽን ተባዝቶ ማለት ነው። ይሄን ስናደርግ ግን ኮፊሸንቶቹ ባላንሲንግ ኮፊሸንቶቹ ፓወር ይሆናሉ ማለት ነው። እዚህኛው ጋር ግን የሁሉም የካርቦን ሞኖክሳይድ የወተር የካርቦን ዳይኦክሳይድ እና የሃይድሮጅን በሙሉ ኮፊሸንታቸው ባላንሲንግ ኮፊሸንታቸው አንዳንድ ስለሆነ ፓወር አልተጠቀምንም ማለት ነው። ፓወር ኦፍ ምናምን እያል የምንጽፈው ቁጥር ሲኖር በቀጣይ እናያለን ማለት ነው። ሶ ኤክስፕሬሽኑ ይሄ ይሆናል ማለት ነው። ይሄኛው ይሆናል ማለት ነው። ካርቦን ሞኖክሳይድ ፕላስ ወተር ጊቭስ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ፕላስ ሃይድሮጂን ጋዝ ለሚለው ኢኩሊብሪየም ኮንስታንት ኤክስፕሬሽኑ ይሄ ይሆናል ማለት ነው። ቢ ሚቴን ጋዝ react with chlorine gas to produce methyl chloride and hydrochloric acid. All are gases, therefore the equilibrium constant expression is concentration of HCl times concentration of
ሜታይል ክሎራይድ እዚችኛዋ ጋር ክሎሪን አለች እዚች ጋር ክሎሪን ትጨምሩበታላችሁ I made a mistake therefore methyl chloride divided by concentration of methane times concentration of HCl እንላለን ወይም ክሎሪን እንላለን ማለት ነው እንደ third expression C sulfur dioxide react with oxygen to produce sulfur trioxide these are chemical equation the equilibrium constant expression will be concentration of product that means concentration of this sulfur trioxide ማለት ነው ፕሮዳክቱ ስለሆነ the power of 2 ይኖረናል the power of 2 and concentration divided by concentration of sulfur dioxide the power of 2 ይኖረዋል እዚህም the power of 2 and concentration of oxygen balancing coefficient 1 ስለሆነ ፓወር አይጻፍለትም እዚህኛዋ ግን የሰልፈር ዳይኦክሳይዷ ላይ the power of 2 ይኖራል ማለት ነው the power of 2 ለምን balancing coefficient እንደዛ ስለሆነ ከላይም ሰልፈር ትራይኦክሳይድም ላይ the power of 2 ይኖራል በዚህ መልኩ አስተካክላችሁ ጻፉ ለምን እቺኛዋን ጽፌው ቀጥታ ከመጣው ሚስ ልታረጉ ስለምትችሉ እዚሁ ያሳየው ጻፍዬ ነው ዘለየው የመጣሁት ናው ኤክስፕሬሽኑን ስንጽፍ ፕሮዳክት ኦቨር ሪአክታንት ስናደርግ ባላንሲንግ ኮኤፊሺየንቶቹ ፓወር ሆነው ይመጣሉ ማለት ነው ባላንሲንግ ኮኤፊሺየንቶቹን the power of ብለን እናመጣቸዋለን the fourth question D iron oxide solid state ነው react with carbon monoxide gaseous state ነው gives us iron solid and carbon dioxide gas now in this case be take care product over reactant ብለን carbon dioxide እና iron divided by concentration of iron oxide over carbon monoxide ብለን ልንጽፍ አንችልም when writing equilibrium constant expression pure solids and liquids are not included in the equilibrium constant expression because their amount is constant and the expression will be as follows from the equation iron oxide and iron are solid therefore the only gaseous states are carbon dioxide and carbon monoxide the equilibrium constant expression is concentration of carbon dioxide divided by concentration of carbon monoxide ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ኬሚካል ኢኩዌሽኑ ተሰጥቶን ስቴቶቹንም ማየት የግድ ይሆናል ማለት ነው ፊዚካል ስቴታቸውን is it solid liquid or gas የሚለውን ጋስ ከሆነ ብቻ ነው ይሄን ኤክስፕሬሽን ልንጠቀም የምንችለው ሶሊድ እና ሊኩዊድ ከሆኑ አንጠቀምም ከኤክስፕሬሽኑ ውጭ እናረጋቸውና ያለውን ብቻ በጋዥ ስቴት ያለውን ብቻ እናስቀምጣለን ማለት ነው እዚህ ላይ አንድ ሐሳብ ለመጨመር ለምሳሌ የካርበን ዳይኦክሳይዱ ይሄኛው እቺ ጋዝ መሆኗ ቀርታ ሶሊድ ቢሆን ወይ ሊኩዊድ ቢሆን ለምሳሌ ነው ያልኩ ያለሁት ቢሆን ሶሊድ ቢሆን ኤክስፕሬሽናችን 1/, ካርቦን ሞኖክሳይድ ይሆናል ማለት ነው ወይ ደግሞ የኛው ባለበት እንተውና በሌላ በኩል ካርቦን ሞኖክሳይዱ ለምሳሌ ሶሊድ ቢሆን ካርቦን ሞኖክሳይዱ ያለበት ቦታ ሶሊድ ቢሆን ኢኩሊብሪየም ኮንስታንት ኤክስፕሬሽኑ ኦንሊ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ይሆን ነበር ማለት ነው ለምን ይሄም ሶሊድ ነው አይረንም ሶሊድ ነው አይረን ኦክሳይድም ሶሊድ ነው ኢፍ ካርቦን ሞኖክሳይድም ሶሊድ ከሆነ የሚሰራው ለጋዞች ብቻ ስለሆነ ፕሮዳክት ኦቨር ሪአክታንት ስለሆነ የምናደርገው ፕሮዳክታችን ካርቦን ዳይኦክሳይድ ነው ሪአክታንት ላይ በጋዝ ስቴት የተቀመጠ ከሌለን ኤክስፕሬሽኑ ይሄኛው ብቻ ይሆናል ማለት ነው question number 4 at the start of the reaction there are 0.0249 mole of nitrogen molecule
3.21 times 10 to the power of minus 2 mole of hydrogen, and 6.42 times 10 to the power of minus 4 mole of ammonia in a 3.5 liter reaction vessel at 375 degrees Celsius. If the equilibrium constant K for the reaction nitrogen gas react with hydrogen gas gives us ammonia is 1.2 at this temperature. Decide whether the system is at equilibrium or not. If it is not, predict in which direction ነው የሚለው። ምንድን ነው ኮንሰንትሬሽኖቹ ተሰጥተውናል። የናይትሮጅን ጋዝ ኮንሰንትሬሽን ተሰጥቶኛል። የሃይድሮጅን ጋዝ ኮንሰንትሬሽን ተሰጥቶኛል። የአሞኒያ ኮንሰንትሬሽን ተሰጥቶኛል። በዋናነት እነዚህ ናቸው ቤዚካሊ የምንጠቀምባቸው እና equilibrium constant, if the equilibrium constant K is 1.2 at this temperature ብሎናል። decide whether the system is at equilibrium or not ነው። ሲስተሙ ኢኩሊብረም ላይ ነው ወይስ አይደለም? ኢኩሊብረም ላይ ነው የምንለው the rate of forward reaction equal to the rate of reverse reaction ሲሆን ነው። ስለዚህ ኢኩሊብረም ላይ ነው ወይ ፎርዋርድ ሪያክሽኑ እና ሪቨርስ ሪያክሽኑ እኩል ነው ወይ ነው ጥያቄው። if it is not, predict in which direction ካልሆነ ሬት ኦፍ ፎርዋርድ ሪያክሽኑ እና ሪቨርስ ሪያክሽኑ እኩል ካልሆኑ ወይም አት ኢኩሊብረም ካልሆኑ ወዴት ዳይሬክሽን ነው እየሄደ ያለው የሚለውን ነገር ነው እንድናገር የተፈለገው። ሌታሲ now concentration of nitrogen is given 0.0249 mole. Concentration of hydrogen is 3.21 times 10 to the power of minus 2 mole. Concentration of ammonia is 6.42 times 10 to the power of minus 4 mole. Equilibrium constant given is 1.2, volume 3.5 liter, and temperature 375 degrees Celsius. Let us proceed from the given expression. Concentration of ammonia, the power of 2, because balancing coefficient of ammonia is 2, power ነው ይሄኛው over reactant ነው አይደል? product over reactant ስለሆነ concentration of nitrogen molecule times concentration of hydrogen molecule, the power of 3, because the balancing coefficient of hydrogen is 3. You see, the balancing coefficient of hydrogen is 3, therefore concentration of hydrogen, the power of 3 ያልንበት ምክንያት ለዛ ነው። The balancing coefficient of ammonia is 2, therefore concentration of ammonia, the power of 2 ያልንበት ምክንያት እንሱ ነው። The balancing coefficient of nitrogen molecule is 1, no need to write 1 as a superscript or as a power. Okay, now substitute the given values in the square bracket. Concentration of product to ammonia 6.42 times 10 to the power of minus 4 square bracket ውስጥ አስገብተን the power of 2 እቺ ፓወር ነች ከላይ ነች። ያው ፎርሙላው አልገባልኝ ብሎ ነው ትንሽ over concentration of nitrogen molecule is this 0.0249 የናይትሮጂን ባላንሲንግ ኮኤፊሽንቱ 1 ስለሆነ no need to write power. Therefore concentration of nitrogen molecule is 0.0249 and concentration of hydrogen is 3.21 times 10 to the power of minus 2, the power of 3 ይሆናል ማለት ነው። ይሄኛውን ወደ እንትን ስንቀይረው እንዲመቸን እንበት ነው 6.42 times 10 to the power of minus 4 ማለት 0.000642 the power of 2 ማለት ነው። ፓወሩ እቺኛዋቱን እዚህኛዋ ጻፍኳት over 0.0249 የናይትሮጅን ጻፍኩኝ ታይምስ 3.21 times the 10 to the power of minus 2 ማለት 0.0321 ማለት ነው።
ዘ ፓወር ኦፍ 3 እቺ ባላንሲንግ ኮፊሽንቷ ማለት ነው። ይሄን ስናደርገው የላይኛው ከላይ ያለው ስኩዌር ሲደረግ ይመጣል 3.6 ታይምስ 10 ፓወር ኦፍ -7 ከታች ያለው ሲባዛ 8.24 ታይምስ 10 ፓወር ኦፍ -7 ይመጣል ማለት ነው። ናው ከላይ ያለው 10 ፓወር ኦፍ -7 ከታች ባለው 10 ፓወር ኦፍ -7 ይጣፋል። አንዱ ከላይ አንዱ ከታች ስለሆነ የታችኛው ወደ ላይ ብንወስደው ፖዚቲቭ ስለሚሆን እርስ በርሱ ይጣፋል። therefore 3.6 ሲካፈል ለ8.24 ይሆናል ማለት ነው። 3.8 3.6 divided by 8.4 which is equal to K equilibrium constant which is equal to 0.44 ይሆናል ማለት ነው። but the given one is 1.2 the calculation amount is 0.44. Let us go to conclusion. Because of the concentration of reactant is greater than the concentration of product, equilibrium constant calculated is less than equilibrium constant given. Then the equilibrium direction is to the right or to the product side እንላለን ማለት ነው። አሁን የኛው ኢኩሊብሪየም ኮንስታንት 0.44 የመጣው በፕሮዳክት ሳይድ ካለው ይልቅ ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ሪያክታንት ብዙ ነበር ማለት ነው። ለምን ፕሮዳክት ኦቨር ሪያክታንት ስለሆነ ሪያክታንቶቹ ከታች ነው ያሉት። ከታች ያሉት ብዙ ከሆኑ የሆነ ቁጥር ለብዙ ቁጥር ሲካፈል የሚመጣው ውጤቱ ትንሽ ነው የሚሆነው። ስለዚህ ዲኖሚኔተሩ ትንሽ ስለሆነ የምናገኘው ውጤትም ከኢኩሊብሪየሙ ትንሽ ሆኗል ማለት ነው። ስለዚህ ያ ማለት ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ሪያክታንት ብዙ ነው ማለት ኢኩሊብሪየሙ ወደ ፕሮዳክት ሳይድ ነው የሚሄደው ማለት ነው። ብዙ ሪያክታንት ካለ ወደ ፕሮዳክት ሳይድ ሽፍት ያደርጋል ማለት ነው። ሶ ኢኩሊብሪየም ዳይሬክሽን ኢዝ ቱ ዘ ራይት ኦር ቱ ዘ ፕሮዳክት ሳይድ ብለን ኮንክሉድ እናደርጋለን ማለት ነው። ኦኬ this is all about exercise 4.15. Please subscribe, like, share አድርጉ። ሰብስክራይብ ስታደርጉ የደውል ምልክቷን ተጫኑ። የደውል ምልክቷ ኦል የምትለዋ ላይ አድርጓት። ምክንያቱም ኦል የምትለው ካደረጋችሁ በለቀኩት ቅጽበት ወደ እናንተ ስለሚደርስ ማለት ነው። እያንዳንዱ ቱቶሪያል ስለቀው ወዳው ይደርሳችኋል። ለጓደኞቻችሁ ሼር አድርጉ፣ ላይክ አድርጉ። ባባይ